morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Good morning, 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 good morning. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Terindog na, terindog, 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 terindog. Kape, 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 kape. Mag-Jim's Coffee na. Morning hirit na sa DCGB. Marinaga po Pilipinas, mga Bicolano, sa inman na partikan mundo. Kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos na sa marhay na kamugtakan sa mga oras na inilibrido po sa anuman nakapahamakan. Asin po dahil yung problema, mga tugang, digdi po sa satuyang kapalibutan na satuyang kinabibilangan. Dahil po rin anuman na problema na pinaghampang mga tugang kausapukan sa tuyang kapabayaan. Good morning, Tabi, mga tugang, kasabay niya to sa Technical Department, Ronald Baldo. Sa Luwas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning. Sa paghinginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay po dyan mga tugang si Alar Mario, Ans Galero, Lowe, si Talbatada, nakaduwa kita, puro wara na sa muya. Nakaduwa kitang sunudan, puro wara, pangyari, pwede po, yao. Josh Babino, yan. Jomar Bien, Marinaga po sa Indogabos. Marinaga, hello, hello, hello. Hello, how do you do? Sabi ni Sir Bencenita, sabi niya, as we wake up and prepare for the day, let's take the time to be in the presence of God before doing anything and going anywhere, for our life are truly in His mighty hand. No matter what may happen along our way, God is worthy of our praise. Yes, ha? Good morning, Tabi sa Indogabos. May mga kwan mo yan, ha? Mga kababayan niya to sa bilog na probinsya Canalbay. Marinaga po sa Indo. Marayon man unin na BPI, piga para text ako, gusto mo ngayon mag-utang? Marayon man, magayuron man. Okay, gusto mo ngayon mag-utang niya, buy. Magayuron man pati, gusto mo ngayon mag-utang? Text mo sa nangaya kami, tama, pwede ka mag-utang. Yes. Di ba? Magayuron man pagdangugo. Yes, sir. O sa may mga travel. May mga okasyon, Tabi, dyan mga kapatid. Sana po ayos ka mo. Sana po the best ka mo. Sana po okay ka mo. Sa may mga birthday po ngunyan. Anong pitsa ngunyan, Ronald? Ano ngunyan? Webes? Biyernes? Biyernes na palan, adi. Biyernes na palan, petsa 25, mga tugang kan Agosto. Kami po nagalaom na kamugabos ayos. Sabi ni Tano Ayala, Tano, latosod ta ka dyan na good morning, Tabi, sa mga taga-Buyoan. At saka good morning kay Kuya Jonas Rosal, Marinaga, Tabi, amigo. Okay? O bueno, punang tana mga tugangan, mga buena manong istorya. Ali po dyan sa Luwan. Kay Batabi ang buena manong report kan Mega Force Patrol. Sana po, deki kang mga kagilagilalas. Deki mga kahindik-hindik. Na mga pangyari po dyan sa Tercer Distrito Canalbay, ngunyan Aldao. Buena manong bareta sa morning hirit. Chief Reporter Jimmy Nazalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Morning, BP. Marinaga sa mga parantabay niya to sa tuyang mga dagdag na follow-up. Marikas na hostisyaan na pigahanap kan pamilya kan 14 anyos na babae na ginuyod sa ampasasin pagabot sa ibaba. Pinusakanin matagas na bagay asin tinabunanin na mga gapuan bangkay. Sa follow-up kan DCGB nyo sa Ligaw PNP, sinabi ni Chief of Police Ruel Pedro may person of interest na sindahan problema. Wala makakapag-corroborar o na testigo na pwedeng maging link
sa pigdududahan na persona o mga persona dahilan saan crime scene masaguso hampas asin dainin kataw-taw dainin mga harong hararayunan distansya Oho. matatandaan ta BBP Saan ba anaki ultimong nahiling udto kan mga nagtalikod na aldaw na flash report ininya to kan pang after kan pangyari ang sabi maiba sa mga kakontemporanyo niya para manghanap o mamurot nin takdag na nyog suminunod na kabdang nahiling na sana nasusog ang bangkay nagkapirang oras na dumanas sa may creek duman sa may hampas sa ngunyan padagos na galaom ang mga nagbibisita sa lamay na sana masulbad man ang kasong ini ta makahirak ang sinoprer na misteryo kan biktima sa kamot kan may kagibuhan kani sa dayman niya pinaglauman na mangyayari sa iyang buhay. May mga opisyal naman ta BBP na nagbibisita nagpapaabot ng simpatiya pakidumamay asin ayuda natural pinansyal na kasama niya to si Mayor Nando Gonzales, dating Gobernador Noel Rosal, asin board member Iba Ribaya. Yan, BP, yan sa tuya mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas, mga baretang mainit. Digi po sa satuyang programang Morning Hirit. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita in the morning. O text po sa indong mga greetings, ha? I-text po sa indong mga greetings, mga tugang sa 0998-398, tama ba? 0998-777-5548 sa Smart yan. Siring man po sa Globe, 0966-203-0034. Yan po sa tuya na pwede i-text mga tugang in the morning. Mientras tanto, alarmaryo po nasa linya. Good morning, Paringal, Kamin. Good morning, Pade. At yan na hapon, tatawan onra kan gobyerno provinsyal kan Albay an enterong barangay officials na mag-graduate sa tulong termino ngonya na taon. Yan ang informasyon hali sa opisina ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Gusto kan gobernador na ma-recognize kan na probinsya ang naging sakripisyo man kan mga barangay officials na ini sa laog nin tulong torno bago sinda salidahan kan mga bagong mapipili na barangay officials sa maabot na Oktubre. Special commencement party ang piganda ngunyan kan probinsya sa Albay Astrodome at siya na hapon alas 3 onwards. Parte sa na ini kan padagos man na pigibong pagriparo kan gobyerno provinsyal sa mga barangay aperayan kan mga pag-abot sa mga ayuda na yaw man ang pagriparo kan probinsya yaon dyan ang barangay facilities department kan Kapitolyo na pwedeng dulukan kan mga barangay officials. Sige man ang panao nin mga pangay po kan barangay siring kan semento, pintura, asin iba pa depende sa request kan mga mahihigos na barangay official. Yan pa din ang informasyon natin sa Kapitolyo. Yes. O di may imbitasyon tatuya so pag so Taisan Elementary School iporol kay Ronald pag isasabi sa imo ni Ronald so detail ha. Okay. Yo, bala ka na kaya. Tay kanya on diyan sa imong area of an sa imong komandansya. Yo. Ay problema. Sa imong komandansya. Hoy, Okay. natarong lumang ko pala lubong naman ngunya ni Nanalid si former barangay Kagawad Lydia Acuña Arimado. Sa ni Halo yun ining kagawad sa Maslo kunyan. Yun Ini sa mga kampanahon pabagang mga talagang barangay official sa mga mahigos sa kampanahon pa. Yes. Ayan. Condolence tabi Nagpahingalot sa condolence sa pamilya ni Kagawad Lydia Acuña. Arimado kan daraga siya. Yes. So bangkay niya yaon duman sa nakaborol sa
Taisan kay Noel sa akin niya. Yes. Aha. Lubong at siya na alas 2 nin hapon dyan sa Taisan. Mhm. Kaya Okay. sa mga parientes tabi, sa mga nagkamid-bid, lubong na po niya ni nanalid na ako niya. Mhm. Yan ang Opo. informasyon digdi sa Luwas, Alarmario. Thank you. Thank you, Paringal. Sa report, hali po mga tugang sa luwal. All right. Alas 5:20 oras mga tugang sa Pilipinas, asin sa DCGB. May mga birthday ngon yan. Happy birthday. May mga travel tabi. O kinaka mo dyan. Ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Tabi sa may mga okasyon dyan, may mga trabaho. So mga daing trabaho, di ba? Maghanap kayo trabaho. Okay? O bueno, mga tugang alas 5:20, oras po sa Pilipinas. Sige daw, sandali lang. Si Pading Ray, may kwan, ha? Tabi may nga ni ini, may, so text ni Pading Ray, Romero, di na kaya kumplitong aldaw ko kung si Pading Ray, di na kaka I love you. Grabe, gano'n nga grabe na matian mo. Good morning, sabi niya, Lord, make me more loving towards others. Help me express my love in the way they understand it, even if it means putting effort and much time into it. Thank you for your love, Lord. Good morning, everyone. Happy birthday daw. Oh, happy birthday. Happy Friday. Salamat, amigo. Salamat, amigo kong padi. Oh, as usual. I love you, padi. Maray na agad namin padi. May rawit-tawit ka padi. Igwa si padi rawit-tawit to. Naway buot tayo sa Diyos. Later ha, tabi ta. Papasadahan tayo ni na sinurat ni Pading Ray Romero na rawit-dawit in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB. May mga travel in the morning tabi. May mga okasyones. Ngunya na pag-aaga. Alright. Good morning tabi. Pa-shoutout po kay Guro Jonathan Vergara. Sabi ni Braca Joe. Maray na agad tabi, Braca Joy, kanan tunay at saka pabati po kami digdi sa Napao, baka kay Albay, lalo na sa magagawin na si Dabel Vasquez and Jobs Marco na pinming nagadawag sa programa mo. More power po. Morning tabi, happy birthday. Uy, may mga kuana ha, may mga advance birthday, sandali, may mga birthday greetings na. Happy birthday po sa papa ko na si Eliaser, taga Saknangan Pilar Sursogon from Malo, Liaser. Yes, ha? Okay na tabinal? Takuan mo tabinal? Okay na, salamat on, ha? Happy second birthday sa apo ko na si Baby Lucas Robrigado sa Pag-asa Daraga Albay. Lola Milet Robrigado. Alright. Aha, sige, sandali lang. Good morning, Databi. Eleksyon na kaya, sige na ngaya papugi. Ay, anong reaksyon kayo niyo? Eleksyon na kaya ngaya, sige an papugi. Okay, sige po. Happy birthday na lang sa mga birthday celebrants natin, tabi, ha? O, mayroon pa? Ay, baka digdi sa kwanta. Mga kababayan. Ay, sandali lang. Tayo na nga nito. Wala lugod so. Ay, naso nababasa kong mga kababayan. Pangyari. Sorry po na bata dakol na so ko napindot ko eh. Nawara lugod. At baka magluwas giraray ha. Ito, sabi niya, good morning kay Mirna Tolentino, Firovelo. Morning tabi, Tulits Bas, maray na aga. Pabati po sa birthday ni Lito from Galicia, Rapu-Rapu, Albay. Happy birthday, Tulits. Happy birthday po, ha? Alright. Christian Emelina Ludana. Ay, sandali. Halabao na pati pala nun Gloria Atento. Good morning, tabi. Pinapaabutan ko tabi dyan ang samong tiyoon na si Nana Tiyaon na si Nana Ason na happy birthday. Happy birthday po sa imo, Nana Ason. Hali sa pamilya ni Glo. Yan. Elisa Fajardo, attendance check po from Carmona Estates, Cavite. God bless.
Mahalya Mabini. Good morning, Tabi, ate. Mahalya Mabini. Morning, Tabi Uwan de la Cruz. Morning po, no rin daw mapapay out ako Bicol Kang Tupad sa Barangay Sugod, TV Albay. Emilina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay. Christian Moraleda Murauda. Good morning daw sa mga tagarawis na Legazpi, nagdadangog kina Engineer Santiago, Benny Olfindo, live man ako digdi sa Iluluwan Kamali. Happy birthday po kay Beth Elisa, sabi ni Mahalya Fajardo. Mahalya Mabine. Ayan. Good morning, Tabi. Ati Mahalya Girara. Yeah. Anita Armstrong, good morning, Tabi sa Melbourne. Joven Bordeos, live from Tabaco City Fair. Rovelo from Parayaan, Kamalig, Albay. Noel Bowlers, babati po sa Balyares family. Benny Lindo, morning sa mga taga Alcala. Yan. Okay na ba? Sa mga taga Binti, Ginubatan daw, Nero and Parcos family. Good morning, Tabi. Babati po kami digdi sa Caridad Bangkiruhan, nagdadango. Good morning. Siling po ini. Ang tupad sa duli iyan. Okay. Sige po. Pabati po, happy birthday kay Trexie Magalona. Good morning. May mga atabgang maray na aga, Tabi. Sama ako na may birthday ngunyan si Eno Sinporoso from Pawa, Manito, Albay. Good morning. Ino Simporoso, happy birthday. Good morning, Tabi, sa mga taga Tabaco, Legazpi City, mga early risers natin dyan. Good morning po sa mga estudyante kan Debbie Peña Memorial College Foundation. Good morning, mga kababayan. Mabuhay ka mo dyan. Lalo na po sa mga nasa graduate studies. Good morning po sa Indo. Belen Martinez, Tabi, from Banyadero, Legazpi, Marinaga. Tabi sa imo, Don Manny Totanyes, Marinaga, Tabi. Dakula, kumusta na si Ronald si Don Manny Totanyes? May dakula na negosyo ni Don Manny, di ba? Maray. Araw ka rin gusto ko pag-retire, wala mang kimaray na hanap buhay. Good morning kay Don Manny Totanyes at saka kay Doña Meli. Doña Meli, Don Manny. Pangyari kayo sa maaba ka. Nadamay nga ako. Nadamay nga ako, boy. Lads Bueno, morning daw pabati po sa si Precious Tangway ng Sipi Daraga Albay. Good morning, Tabi, sa mga taga Sipi. Mabuhay ka mo dyan, Sipi Daraga Albay. Alright, sandali tauni. May public service din dyan. O do ini, tabasaon ta daw ini, ako, Tabi, si Abilino Paco, taga Doña Pakita Subdivision, Banyag, Daraga Albay. Nakawalat ako ki Samsung na touchscreen sa comfort room Kanchauking sa Daraga. Kung sisay man, Tabi, ang nakapurot ka ito sa CR, pakibalik man, Tabi, sa counter Kanchauking sa Daraga. Nahiling sa CCTV ang lalaking naglaog sa CR. Pakaluwas ko, matao man ako kibayad para sa kapagalan niya sa pagdara niya sa Chowking sa counter para mako ako duman. Or pwede man po na paki-turn over sa DCGB Radio. Salamat po, sabi ni Abilino Paco. May nahiling daan na lalaki pagkatapos niya naglaog sa CR sa CCTV. Ang po, Tabi, Sir Abilino Paco, may CCTV naman sa CR. Latusunta ka nga dyan na. Grabe nga. Wala ba? Karaw man sana po ito. So CCTV kayo, naka-beam sa pintuan kan CR sa luwas. Yan, di ba? Iyo po. Karaw man sana po ito. Okay na. Basta nakapurot na tabi kan sa iya tabing cellphone na Samsung. Diyan, Tabi, sa comfort room kan Chowking, baka napurot nindo, o baka sunaglaog mananggan, nako Tabi, de man tituyo na nailing. Baki uli, Tabi, sa
Chowking o kung bako digdi po sa DCGB. Okay, good morning tabi sa mga taga-Banyag, Gaviria family, Valderrama, and Barsi family, Helda Yosores, nasa Pugtol, Pilar, Sursogon. Good morning tabi, ha? Good morning tabi sa mga nakatutok sa DCGB Live app, ha? DCGB Live app, ha? Ako tabi pakiuron ko, mag-download ka mo ki-app kang DCGB Live, ha? Sa sendong Android phone. Yan hindi na ka magapara iiling sa Facebook. Burbit-bit sa nanindo kung saan ka mumaduman, tabi, pag ito, clinic mo ito na naka-install so app, mga tugang sa kwan, pag naka-install tabi so DCGB Live app sa indong Android phone, pag may naka-online ka mo, pag may net ka mo, i-click lang nindo ito, automatic po, madalag nindo ang DCGB, garo po yan mga tugang nasa radyo. Yan, di ba? Arog po yan kaya mas magayon po ito na kumpara sa nagpapara, sabi nga, nagpapara bubutla kamo sa ko sa Facebook. May naliwan na, sa bagay, binaliwanagon man ang palibot. Hello? Yes, Kuya Dan. Yeah, good morning, amigo. Morning. Ini ba ang DCDB live up mo? Buti na nakatabang na ilahig. Ano ba kayo? Dahil man hindi aram. Pero po, kung naka-DCDB live up ka mo, very daw pa na Diyo. Mas tema daw rin si Henry M. Oh, dahil so apan itong app pare, de bang kitawo, de mo mahilingan tawo luman. Gari sa radyo. Ayun pa lang. Kani mo, ako naka-live up ako sa mo, tapos naka-Facebook pa kita. Uy, grabe man talaga sa imo na pagpadaba sa kuya, no? Dito, ko man aram. Nagpaturo ako. Oo. Mas nagduluman ka sa siya, dara mo cellphone mo. Yes. Oo. Okay. May nag-iwan na makagong. So akong nawabay, mataba. Oo. Tapos, kala ko balita ka, natutun. Nakita sumabay Ay, so, cellphone na ko na so, cellphone na nagbabalita si Red. Oo. Ay, so, babae baka, dako na, mataba. Dako Yes. na, nawato. Sabi agong, Oo. naipit ba, lubot mo. Latuson ta ka salbatana ka na. Sarawayon ka na. Na, pag nag-aapol si Diwata, naramdaman ko ito itong si Ropeda? Si Tio. Si Cho Greg. Yan, nagsunod na kami mag-apol. Oo. Kaya, wala na akong mana kapag si Diwata nag-apol. Ano si Diwata, kung magpagkaya, kami nagpaman sa iyang mga ratsada. Kaya, I appreciate Diwata for his his concern for everybody. Oo. Kaya si Diwata, bilib ako dyan sa lalaki yan. Kaya, he's very proud of what of his job, despite na sabi niya, pagka, na panahon, araw siya kayan. Si Diwata, i-ejemplo ang isa ng tao na matyaga, makisiring ang sa iyang trabaho. Sabi niya, pagka, ano niya siya talaga, pero araw siya kayan. Kaya, saludo kay Diwata. Mabuhay si Diwata. Yes. Mabuhay. Para Dan Orense. Out. Okay, thank you Dan sa report. Hali dyan mga tugang sa luwas. Uy, alas 5:32 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige. Alamin natin ang mga headlines kan mga bareta in the morning. Habang kamo dyan mga tugang nagkakape, ha? Habang kamo dyan mga tugang nakatutok, mga tugang sa pagkakape. Marinaga po sa Indogabos, ha? May mga travel dyan habang mga nasa auto, mga nasa jeep, ha? Sabi kan sa kuyang feedback, ha? Anak, adakol pa lang kitang mga parantabay sa jeep, ano? Halip po yan ang mga nagabiyahing Tiwi, Tabaco, Malinaw, Tabaco, vice versa. Tabako malinaw, malilipot, boda Bakakay, ha? Boda Santo Domingo to, Tabako, ha? Tamay mga nakauron akong mga estudyante, nadadangog taka ngaya po ngaya Sir Henry ngaya pagkaaga. Duman ngaya sa jeep ngaya sa napigil sa kayan mi ngaya sa First District, ha? An mga jeep da. Good morning, Tabi, ha?
Good morning, Paring Mal. Ano tabihan sa tuyang headlines? Go, go, go! Good morning, VP. Headlines ko niyan, DILG, di pa siguro sa mga local government units na ariglado at sinligtas ang balik eskwela. No. Pagpaitaas ng lokal na produksyon, paagi para maabot ang 20 pesos kada kilo ng bagas, sigon sa NEDA. Aha. Presyo, minalangkaw kapag pinaloy ang bagas sa mga warehouse, sigon kay House Speaker Martin Romualdez. Yes, aha. Dapat nga, pag abot sa nasyon, insigida, dalagan tulo sa mga merkado. Ah, okay. Kapag naloy nga natin, taran, Na, gusto mo, ikaw sana magtinda ng tig. Ano yung mga gusto mo? may binisitang duwang dakulang warehouse ng Oho. mga ng rice dealers, Oo. kasabay sa customs. Oo. Yun ang na-discovery. Iyong Pinoy. Yan pigasabi baga. Kung di man ka sa bagay, anday pigutubudan ni Panganiban. So, ano nga sa niya pigutubudan? Kartel ade. Kartel. Ibang uroro dito. Rin nga yung kartel. Yes. Oho. Sabi niya, pag-arong ka nagaloy, may hoarding na. May horde. Yan. Nakapataliw na. Dapat yun, maglampas ng 15 diyak. Yes. Pag tula lang yung binilang, hoarding na. Tunay man talaga. Adi. Oo. Oho. Okay, National Irrigation Administration Chief, inako na may korupsyon sa ahensya. Oh. Gigugunan mo na 500 na mga project, dahil pa natatapos. Pwedeng kasabay dyan pa din sa Albay. May dahinapunan, may inabandonar, Oo. may binayaan. Pwedeng kasabay dyan sa report ni Jimmy. Pwedeng kasarabay dyan sa Albay. Posible. Oo. Pangyayari, adi. Oho. Yan ang tanto federalismo, target na maipautob ka ng administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Ah? Gusto niya kang federalismo? Yan ang speech niya duman sa off-taking kan mga nagkapirang local official na nagsanib na sa Partido Federal. Gireduda naman ako na mapita naman ni boss. Masira ba naman boss ang fight mo, boss? Kaya naman kantirada mo na. Kaya, ugmawan si Rubin. Oh. Giripta, kwan bag, iba ba so plano ka ito ni Digong, di ba? Oo. Kampanaon. Tapos, ugmaon si Robin, gusto niya man yan. Oo. Duman pa lang pa di sa oath-taking kan partido. Ano to? Partido Liberal? Partido Federal. Federal. Oo. May taga-albay naman o taga-Bicol naman nagsurumpa? Igwa. Sisi, may taga-albay? Igwa ang Tagalbay, si Gob. Si Governor, Oo. Governor Grex Lagman, Roger Ronda. nagsumpa sa Partido Federal. Roger Ronda. Pero Yan bagang Partido Federal. Iyan su partido ni Presidente Marcos kan magkandidato sa presidente. Yes, oh. Pero si Congressman Lagman, presidente kan? Liberal. Magkatanog man. Magkatanog ba na rin? Si Governor, presidente, nasa Partido Federal. Oo. Si Congressman Lagwan, presidente kan Partido Liberal. Oo. At least magkatanog lamang. May rhyme. May rhyme. Okay. Bureau of Immigration, naganda na sa pag-abot kan dakol na pasahero sa Vermont. Madali na. Iyo. Korte Suprema pinugulan ang detensyon kay Cagayan Governor Mamba. Nata, Nagfiling TRO. anong kaso kayo ni Governor? Bigyan-bitaran ba kayo ni sa sa Kongreso ta. So, illegal na paggastos. Dahil nag-aparasir da. Oho. Kasurabay sa iba pang mga opisyalis. Oho. Kaya, iyan so desisyon. Contempt? Contempt. Oh. Okay. At sa kakuha siya ki gari partikan due process sa Korte Suprema. Nagpalos ng temporary restraining order sa Korte Suprema. Kung sa contempt detention, as in detention. May pigabangan kaya ako, garo na ipa eh. Iyo, dahil pa. May pigabangan ako. Araw mo na sa isip ko. Araw mo na sa isip ko na pigabangan ko. Iyo. Oh. Okay, meron tanto, kaso versus law. So, sa ano ba gini? Sa procurement service? Iyo. At yun, iba pang dating opisyal kan procurement service, kan DBM, dahil sa irregularidad sa pagbakal ng COVID-19 supplies, patanid na gustong mag-akbas, patanid sa mga gustong mag-akbas sa gobyerno. Sabi kan DBM, yes. susunod doon daan ombudsman sa mga sinikada na sinuspindi na opisyal ka na ahensya. Nakarasuhan ini. Yes. Dagdag na pondo para sa konstruksyon ng struktura sa Ayungin Shoal, dapat na i-konsiderar kang Kongreso sigon sa National Security Council.
Bantang magkaibang hirit sa pamasahe, magkapadago sa desisyon kan LTFRB. Aha. China, nagkalma, naglaylo. Ganyan naman sanaan. Naglaylo kaya. Garing ko niyan man sanayan. Palingaw-lingawon ka Palingaw-lingawon ka naman. Sa mga psychological warfare baga. Kigunta naman kaya. Pag para libot-libot niya, paitunta naman nga, verdad? Pag gutom-gutom na nga sa hatudaan. Okay, DP, mga ideas niya na pagkaagad. Details po kayan, 6 o'clock, 7 o'clock, may news kas kan DCTV ito dyan kang PYS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio, dyan sa Orsat, Legazpi City. Basta radyo, i-PYS nyo yan. 24/7 konektada ko mo, maski daing load. Yes. From Newsbase with Jenny, ni po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige daw, tapigapudan ta mga tugang ang pag-asa sa kamugtakan kampanahon. Good morning, Paring Mike. Good morning din sa'yo, Sir Henry. Yes. Muka ang araw-araw talaga, mukhang palagi kang inspirado. Mas nahigit ako sa'yo. Mas inspirado ka. Walang iya ka. Yung pala ang tingin mo sa akin din, ano? Oo nga, sige na nga, aminin ko na. Okay, sige po, go ahead, on air ka para sa forecast ngayong araw. Yes, ito, para sa tropical cyclone bulletin number 5. Itong ating binabantayan na bagyong Doring. So, ibahagyang lumakas habang patuloy na gumagalaw ng medyo may kabagalan. Kaninang alas 4 ng madaling araw, ito ay namataan sa layong 220 kilometers. Timog silangan ng Basco, Batanes. Ang distansya nito sa Legazpi nasa 750 kilometers north ng Legazpi. Ang coordinate, 19.9 degrees north, 124.0 degrees east. Ito ay may taglay na lakas na hangin na abot ng 75 kilometers per hour malapit sa sentro, na may pagbugso na abot ng 90 kilometers per hour. So, yun nga, ang kanyang paggalaw ay timog kanluran sa medyo may mabagal. Wala pa naman tayong nakataas na tropical cyclone wind signal dito sa Bikulan. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. So, may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran ng Igiran na may banayad hanggang sa katamtaman, pag-alon ng karagatan. Mula sa Pag-asa DOS Legazpi, Michael Francisco, Baguhulat. Salamat, Paring Mike. Mabuhay kayo dyan sa Pag-asa. Yan po, mga tugang ang report. Hali po sa Pag-asa DOST. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Kaya pa po mga tugang si Michael Francisco para sa mga sa ulat panahon. Siyempre nga obvious baga. Sabi nga ni, obviousson. Okay. O bueno. Sandali lang. Dumang kita mga tugang sa report ni Ans Galero. Ramon Tadao sa oras na 15 o 16 bago po magabot ang alas 6 nin morning. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man sa Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niyang informasyon, nagpalawas na ng direktiba sa PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General West Raimundo Binque, kan Police Regional Office 5, para magkaibuan mo rin komprehensibo na investigasyon sa nangyaring pambabadil sa Zone 2 kan Barangay Nugpo sa Libon, Albay, kan nakalihis ng mga aldawa.
kung napabalikan na VP ka nakalihis na Agosto 22 na nangyayari ang pagmumuli sa duwang persona mag-agumini sa nasambit na lugar mantangan mga ini pauli na sa indang residensya. Sigun kay Ubingge, piga-aral pangunyan kan mga otoridad ang motibo sa nangyaring krimen mantang nagkaigumo niya ni aktibong pagsisiyasat sa lugar na pinangyarihan ang mga miyembros na sa iyang kapulisan digdi sa PNP vehicle partikular na sa Albaya ang bilog na Piero 5 sigun kay Ubingke nakikisumaro sa pagluksa o kaya ining pagmundo kan na pamilyang nabayaan kan na mga biktima. Pero kayan, sinabi pa ni Ubingke na nakikipagtabangan naman sinda sa mga LGU kasi pa pang stakeholders para tain na ini maugrupa o kaya tain ini mangyari sa iba pa man na lugar digdi sa Kabicolan. Yan tabi VP ang informasyon man kay Bansi Boy at Galero, PCTV. Salamat Ann sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Oras natin, eksakto, 15 bago magabot ang alas 6 in morning. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman, mga tugang sa morning hirit, ngunya na daw. Mga tugang, aram daw nindo na ang kuraratsa. Kuraratsa, ang cockroach. Mga tugang, lalo na pig-apod na American cockroaches. Igaw pa lang ki-Amerikanong cockroach, ano? So, naka-star duman sa Amerika kayo, na? Tabi can run as fast that the front ends of their body lift from the ground. Nakakadalagan da mga tugang kimakaskas kung ansa da tabing lawas nakatukal sa daga. Mga tugang sa equivalent na speed for a human, sa equivalent na tabi na speed, na equivalent speed for a human would be 205 miles per hour. Salbatana. Kaskas man ano? 205 milyas kada oras. Diba kaya sa US baga? Nagayang source ta, US and writer, kaya po mga tugang miles ang sa iyang reference na distansya. Ang 105 miles, maluya ako sa conversion. Ang sarong milyas, perang kanyan, perang ang sarong mas halaba ang milya, di ba ang mile, mga tugang kumpara tabi sa kilometrahe. Manggura no nga ni, ako nagdadangog si Kuya ano yan, si Kuya Tony. Pero nga ni Kuya Tony na miles ansarong, pira nga ning kilometro ansarong milya. Pira nga ning kilometro 1 mile. Mga nasa 1 point something. 1 point something. Bala na kamo na lang ang mag-compute, magpara problema ako kaan ngunya na aga. Ade. Yung para na kami kaya. Paningit sa Morning Hirit. Katanal tagarin malipot ang mainit ang aircon tanal. Pakitsikado tabi kay ni. Gerday ko aram kung nag-hot flashes ako o garo nagme-menopause na ako. Sarabayan ka. Mga tugang pakikultabi kang atensyon. So natatabay barangay Pawa ang apo dantang atensyon. Sabay-bay sa tinampo sa eskwelahan tapirang base na pong may nadiskwento digdi kanina, yun naman ang magrosnos na naman kan tinampo pero reklamo na dyan pagdain action. Ulat ko na sisay nag-ula kang baybay sa tinampo. Sige daw, sisay nag-ula kan baybay dyan sa tinampo. May ini pong texter ta, may ideya ka po ko, amigo, madam, sir. Kung sisay nag-ula kan baybay sa tinampo. Sige daw. Tabaka kun subaybay, naula ka nag-aragi dyan ng mga truck. Deta, baka may construction. Sisay po ang nag-ula kan baybay.
Di ba? Sisi po nag-ula kan bye-bye. Oh, ang kwantabi ang 100 nga itong kilometro. So kwanta paningita, di ko pala na-anticipate din ano. Sisi nag-ula kan bye-bye tabi. O paano nagkaigwang bye-bye dyan? Ang 205 miles, tabi, 205 miles, nasa 168.98 kilometers. Yan, kilometers. Yan po. Yan, yan distansya, 198.96 kilometers. Mile is equal to 1.609 kilometers. Yan, 1.61 kilometers. Salamaton tabi sa mga texter natin ngunya na pag-aaga. Mabuhay o yan tabi ang proper distance nakaya dalaganon mga tugang kan kuraratsa. Uyog-uyogon mo. Maski dyan baga sa kwan, maski dyan baga sa lanob, 1 point, madali lang taon ni may mga unigar, may clarification si Madam. Madam? 329 po, sir. Pira po? Correction. Pira po? 329. 329 kilometers. Opo. Ayan, okay. Thank you po. Thank you, Madam. Okay. Alright, yan. Yan po tamang 329, di ba? Alawi gun man adi. May tip. Pero aramang kuraratsa, speaking of kuraratsa, masigwi kita. I mean, konektado naman sa paningita. Ang kuraratsa, may nabasa ako ka na mga write-ups. Iyan tabi ang klase nin insekto na daing kipig apon na evolution. Magpuon kapag nakiar sindakan o minaging mga millions of years tabi, iyon ang itsura kang kuraratsa. Ano ba? Baga nagkaigwang iba-ibang itsura ngaya tanga, may Dracula, may ito, may pula, di ba? Ang kuraratsa mga tugang, magpuon ka ito, dahil nagbago ang itsura. Bata yan baga kung gusto mong ang kuraratsa dahil makahero, patigayaon mo. Tama, Ronald? Pag timidigaya ang kuraratsa, tapos nang ororon. Grabe yung discovery. Patigayaon mo. Igungan ako nalin na kuraratsa sarong along. Sabi ni kan mga agi. Ngayon, daddy, ano, nga ko, na kuraratsa nga ganoon mo na, nga ko, day mo, kairak man. Natangay, ganyan ako, makairak man. Ika daw ganyan ako maging kuratsa tapos tungtungan ka, ano matian mo. Nagpasaruhay kaming mag-arama. Aba daw ganyan ako, ika daw naging kuratsa tapos tungtungan ta ka, ano bako na makahira ka. Hanggang ron lang tapos o karaon mi. Ang ururon mi kuratsa. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 들려주세요. Sige, hatandali lang Alright, sige po Di ba? Good morning, Henry M. Happy birthday po to your happy birthday to your dapat to my papa. Alam ko na. Sige po, tayo clarify ko niya na nagluwasig ding link. Sabi, may, yung manangga may correction siya. Happy birthday po to my papa. Domingo Lesciana. Yan. Happy birthday po. Hali sa kanyang mga anak, Kuya Ipe, Ate Mardine, Glenda, at sa mga makuapo niya. Enjoy your birthday, Papa. 89 na po siya, Sir Hen. Avid listener mo po siya. Sige po, salamaton Dakulon akong mga parantabay na mga kwan pa, mga araki-aki pa, mga may edad na. Salamaton po, mga tugang. Mientras tanto, report tayo. Hali po dyan sa luwas, mga tugang kay po si Joshua Bino. Mga tugang, at sandali. Bakit Okay na. Sige, iyan po, kung naging tawo ang Kuraratsa, 229 km per hour. Ang kaskas, bako ang Kuraratsa, 229 per hour. Ayan po, sige po. Salamat tama ka po. Tama yun yung texter ta. Salamat. Tama po sa imong, reactions. Okay?
Good morning, Tabi, sa mga taga-puti, pula... alam ko, napaparipod nung ko pala si Jomar, si Joshua. Grabe ang pula-puti sa Bakakay, tulong lamesa ang kawatan, may aki pating nagtataraya, nata daw inita dai ni pig patunong. Sabi kan texter uyo diyon mo nagtataraya sa mga aki. Digdi sa tabako, suluho, digding tinampo sa may crossing, sa may sentro, bye-bye, man piglaag, minalapanak sa na ang single na motor, nailing mo na. Sa may tabako da, sa luho, crossing, sa tinampo, sa may sentro, may bye-bye, man, minalapanak sa na ang single na motorsiklo, natabay-tabay bugtagan ta dyan. Pagkalong kaya kitang mga Pilipino. Bueno, aramon tadaw ang dagdag na report. Giraray kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning, BP. Good morning sa mga paraantabay. Yes. Sa dagdag na bareta, Ano? nangani, mas mapasarig pa ang pagtatabangan sa tao kan kapulisan asin simbahan mga religious leaders. Formal na pig-reorganisar kan daraga PNP na kasimbayanan faith-based group leaders kung sa katuyuhan na mas mapahiwas ang serbisyo asin mas maprotehiran ang publiko. Nakaangkoray inibipil sa programang kasimbayanan o ibig sabihin sa pulisan, simbahan at pamayanan. So iman ini sa 5-point focused agenda program ni Chief PNP General Benjamin Acorda Jr. Na nakaaging aldaw, formal na pinanginutan ni Daraga Chief of Police Lieutenant Colonel Edmond Cerullo Jr. ang nasabi ng aktibidad kung saan ginibo ini sa patura mismo kan Daraga PNP. Pinagdisto bilang presidente kan Kasimbayanan Community Advisors si Pastor Alan Francia. Kan nabilog na ang nasabing grupo, iglalao man na ang mas makusog na pwersa, lalo na ang pag-edukar sa publiko kan mga dapat nalikayan. Sining na mas napul na ang magtatarabang-tabang, nangani mas pangmamantinir ang pasi orden sa palibot man kan Daraga Albay. Yan sabi, BP, mga dagdag. Pero gani programa, yan baga Diyos ba di ba programa, ano yan, haloy ng piglansar iyan kan DILG? Kang panahon tayo ni dating Chief of Police. Buda mas sa national, aloy na yan pinagurunan. Diba? Pero pre-organized giraray ka na Daraga PNP ka nakaaging aldaw. Nagbago kay set of leaders. Okay. Yes, BP, mga dagdag na barata, Diyos Pabino, CCGP. Yan, tras tanto, nasa linyaman mga tugang si Jomar Bien sa dagdag na bareta. Jomar, good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Arestado kang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang sarong paratyenda digdi sa Huruan Tiwi Albay dahilan sa kasong swindling estafa. Ini matapos na magpalawas ng warrant of arrest si Judge Jason Rodenas, presiding judge kang MTC Daraga Albay, may petsang August 16, 2023 na nagpaparestar digdi kay Ana May Clutario kan Huruan Tiwi Albay. Dahilan ka na unambita na warrant of arrest ang CIDG iyon duminayo digdi sa Huruan kasudma tangani na arestaro ng suspitsado. 18,000 pesos ang rekomendadong piyansa kan korte para sa paramientos na libertad kang suspitsado. Yan tabi BP Henry ang report basado sa aresto digdi sa Tiwi Albay. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Mga tugang ang mga bareta masunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:03 ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan pong Biyernes, Agosto 25.
Naval Forces Southern Luzon komitido na mautoban sa indang mandato na ipadagos ang humanitarian assistance and disaster response asin proteheran ang kadagatan na sakop kan Pilipinas. Duwang girders na sa pigigibong tulay sa Barangay Padang Legazpi nakatalaan na ilaag sa Agosto 27 sagkod 28 ngunya na taon. DILG pipasiguro sa mga LGU na reglado asin ligtas ang balik eskwela. National Irrigation Administration Chief inako na may korupsyon sa ahensya. Sa ibang nasyon, China nagpautob nin seafood ban kontra Japan. Business News, LPG Task Force planong buhayon kontra sa mga manlulokong negosyante ng LPG sa nasyon. Benepisyong hatod sa salod kan olive oil, Aramon. Detalyes ngunyan kan mga bareta niya to sa lado lokar. Komitido po ang Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL na mautob ang sa indang mandato na proteheran ang kadagatan na sakop kan teritoryo kan Pilipinas asin mag-extender nin tabang sa Manilain na paagi partikular na ang humanitarian assistance and disaster response. Sigon kay NAVFORSOL Commander Commodore Joe Anthony Orbe poon kan Septyembre 2022 sagod Agosto 2023 nakapaggibo na sindanin 28 civil military operations kaibahan ang pagtaonin medical and dental services, distribution and relief goods, feeding program, bloodletting activities kasabay ang tree planting and mangrove planting, coastal cleanup asin brigada eskwela. Asahan nyo po na as we celebrate our 46th anniversary, 04 September 23, 46 years of service to the people of Southern Luzon, specifically Bicolandia. Kami po ay nandirito lamang. We are one text away, we are one call away. Kung ano man po ang maitulong namin hanggat sa abot namin makakaya in terms of resources, personnel, material resources, willing po kami na tumulong. Kasabay kay ni pinaglatag man ni Orbe ang mga aktibidad na gigibuhon kang gumandansya sa pagsabay sa nagkapirang naval exercises kaibahan po ang exercise sama-sama kaibahan ang US Navy nakatalaan man na magkondukta nin Marine Security Forum kaibahan ang mga lokal na gobyerno para maaraman asin masolusyonan ang maritime security challenges sa rehiyon. Philippine Coconut Authority nagselebrar po ngunyan kang pigaapod na National Coconut Week. Jimmy nasalita sa report. Biglang selebrar mo niyan kan Philippine Coconut Authority National Coconut Week nagpoon Agosto 23 sundo Agosto 30. Sa laog nin sarong simana pigtatawan kan PCA nin importansya asin impact sa satuya ang nasyon ang industriya ninyog kung saan sa PCA ang Pilipinas ang second largest producer nin nyog sa kabus na nasyon. Basado kay PCA Provincial Manager Alvin Trespeces, ang trust ngunyan kan gobyerno pakusugon ang programang plant and replanting kung kaya gulpian mga similyang ipinagahanda kan sa indang opisina na mga nyog para ipanaong libre sa mga kuko farmers. Ang katuyuan kay ni iyuan may balik ang mga nawarang punin nyog na nadistroso nin mga bagyo asin ang mga pinaralod sa illegal na paagi piging ganyar kan PCA ang mga nasa barangay na magtaranom nin nyog asin ko nangangay punin similya magpasyar o mag-inquire sa opisina kan Philippine Coconut Authority. Digdi sa 3rd District kan Ligao City Agriculture Office sa National Coco Week naging aktibidad sa katabangan kan lokal na gobyerno nagdistribute nin mga similyang nyog sa 55 na mga barangay sakop ka nasabing syudad bilang pagtumar parte sa mga programa kan PCA. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, pinag-inganyar po ni TESDA Albay Provincial Director Mariglo Makabuhay Sese. Ang publiko na aprobit saran ang aktibidad asin programa na pag-officer ni Nangunyan Aldao kasabay kan selebrasyon kani ka 29 taon na anibersaryo kan TESDA. Sigon kay Sese, Ngunyan Aldao gigibuhon ang World Cafe of Opportunities na mas midbid bilang job fair para sa mga TESDA graduates, alumni asin iba pang interesadong aplikante sa Pacific Mall, Legazpi.
apera kan job fair, magakaigwaman in enrollment sa malinlain na kurso na pig-opreser kan TESDA asin ang demo na ipapahiling o gigibuhon. Inabisuhan man ni Sese ang mga interesadong aplikante na dirahon ang mga magkakanigong dokumentos, arog kan resume, biodata, bullpen, educational credentials, arog kan national certificate, certificate of training, mga diploma, TOR o transcript of records, form 137 asin iba pa. I-connect natin sa mga employer na kung saan pwede silang ma-employ. So we have invited employers, not only local po, meron din tayo mga international employers na dadalo. Sabi nga natin, we do not only do the training, but after the training, anong ginagawa natin? Ang tingog po ni Albay Provincial Director Mariglo Makabuhay Sese kan TESDA sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, mga tugang teamwork kan mga darakulang politiko aktibo ngunyan sa pagriparo kan mga barangay. Al Armario sa report. Aktibong marahay ngunyan ang teamwork kan ako Bicol, Christopher Ko, asin Congressman Joey Salceda sa pagriparo kan mga pangaipo sa barangay. Itututukan ninda ang tupad, educational assistance, medical, livelihood, pati burial assistance. Kaya aktibo ang pagbisita sa mga barangay ninda Christopher Ko, Congressman Joey, ako Bicol Executive Director, Attorney Pido Garbin Jr., konminsan niya on man si Congressman Attorney Jill Bungalon asin Congressman Saldico. Gusto ni Congressman Saldico na maiboses kan mga barangay ang sa indang inagrangay para matawan man atensyon kan gobyerno. Ngunyan nasa pagpreparar na naman sinda kan budget sa Kongreso para sa 2024. Kaya depende man sa mga kaagadan kan barangay officials ang sa indang babasaran para mapakinabangan kan mga barangay. Kaya aktibo sindang nakikioron sa mga residentes. Alarmario, DCGB. Mga tugang posibleng maapektaran ang bonus kan trafiko sa gigibuhon na pagbugtakan girders sa tulay sa Barangay Padang, Legazpi City sa maabot na petsa 27 sagkod 28 ngunya na bulan nin Agosto poon alas 4 nin aga sa Lunes Agosto 28. Inang kinumpirmar ni Richard De Jesus ang tagapagtaram kan Albay Second Engineering Office sa DCGB News. Sa iyang sinabi, nang gigibuhon kan City o kaya Second District Engineering Office, may kinaraman sa pagtatrabaho kan sinabi ng tulay, yun madurar nin medyo halawig na oras sa pagsasabi na kinakaipuhan na maging mahiwas ang tinampo para dahil malikayan ng anuman na diskwedo. Sering man, sinabi ni De Jesus na sinda magkakaigbanin koordinasyon sa mga otoridad kan lokal na gobyerno para maimplementar ang traffic management sa lugar. Dole, Bicol, padagos ang implementasyon kan tupad para sa mga evacuees. Ange Galero sa report. Dahilan sa mantinigong niya on ba sa evacuation centers ang nagkapira mga evacuees hali sa manlain-lain ng mga munisipyo asin syudad. Nagpadagos man giraray mo niyan ang implementasyon kan na Department of Labor and Employment o DOLE Bicol kan programang tupad para sa mga evacuees. Iniana pag-araman kan DCGB News ikan sa ahensya sa Pangenot ni Regional Director Maria Zenaida Angara Campita kung saan na haros sa 78 na aldaw na pagpinirkan mga ini sa mga evacuees, sinabi niya na padagos sa dire-diretso ang pagkondusir man kan tupad program urog pa na kung babalikan na sa 50 million pesos ang ipinag-alokar na budget para sa DOLE at sindang tupad dahil digdi sa pag-alburuto kan Vulcan Mayona. Sigun sa ina, nasa 10,950 pesos
kada 10 aldaw na ibabayad sa mga ino kaya nasa nagkapirang Kristo naman ang nakareceive ng siring na kantidad dahil sa pagtrabaho ni na minsan sa 10 sa 30 aldaw. Sinabi ni Kandole na katuyuhan ka na programang ini na matauhan ni additional na income at mga evacuees mantangan mga ini yaon pa sa mga evacuation center. Dagdag na kareta ang Galero. Dapat na maghagad nin tama na uli ang mga konsumidores kada best na mabakal nin anuman na produkto sa sarong establishmento de negosyo. Inan sinabi ni Department of Trade and Industry Albay Consumer Protection Division Head Maria Lourdes Pasobilio kung saan nakapalaman ini sa Republic Act 10909 o Unshort Changing Act kung saan ipinagbabawal ang business sa mga business establishment sa magtaonin kulang o dahil pagtaonin uli sa mga parabakal dahilan tamay magkakanigong penalidad ang mga mabayular digdi. Sinabi ni Pasobilio na obheto kaini na maprotehiran ang mga consumer kontra sa deceptive, unfair as in unconscionable Sales Act and Practices. Ipinaliwanag digdi ang pagkapera sa mga responsibilidad kan mga business establishment sa pagbugtak nin post notices para tawanan nin abiso ang mga kahero o kahera na magtaon nin eksaktong uli sa mga consumer kaini. Mientras ay nabisuhan man ni Pasobilio ang mga parabakal na sa kada transaksyon sigurohon na tamang uli bago maghali sa tindahan asin magduman sa Consumer Welfare Desk kan establishmento kung may pagbayular sa nasabing kasuguan. Mientras na pwede man na magsumite ng letter of complaint kay bahan ang documentary evidence arog kan resibo sigon kay Pasobilio kay bahan sa mga penalidad na posibleng hampangon kan sisay man na napapatunayan na nagbayular sa Short Changing Act. Iyo ang first offense 500 pesos, third offense 5,000 pesos, asin ang third offense 15,000 pesos o minarepresentar kan sa endang 7% kan sa endang gross sales. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Department of Education sa Bicol, padagos ang preparasyon para sa balik eskwela sa Agosto 29. Joshua Bino sa report. Padagos na ang preparasyon ng Department of Education o DepEd Bicol para sa paparaning pagbabalik ng klase poon elementarya sundo senior high school sa maabot na Agosto 29, 2023. Ngunya na aldaw nakatalaan ilansar kan DepEd Bicol ining 2023 o plan balik eskwela interagency task force commitment signing kung saan anmanlain-lain na mga government agencies as in iba pang education stakeholders na katuwang kan DepEd iyo ang magpapaabot ng suporta para sa pagbabalik eskwela. Gigibuon ini 1:30 hapon ngunya na aldaw sa third floor kan SM City Legazpi. Mientras tanto, reparo man ngunyan sa nagkapirapang mga eskwelahan ang pagkondusir nin Brigada Eskwela Plus kung saan maski tapos na ang talagang schedule training, igwa man giraray nin mga nagaharabol na tumabang para masiguro anang ligtas, malinig as in conducive na learning spaces para sa mga mabalik eskwelang mga estudyante. Dagdag na bareta, Diyos Pabino. Mga tugang ipinagsiselebrar ngunya na aldaw ang ika-47 anibersaryo kan canonical kan Our Lady of Salvation sa Horoan Tiwi Albay. Sigon kay Reverend Father Joseph Salando, dakol pang mga aktibidades ang nakalinyada matapos ang selebrasyon kan kapiestahan kan mahal na patron kan diocese kan nakaaging simana. Mientras sa kasuhapon, ginibo ang 7 kilometers sa lubong penitential procession kung saan ang debotong kababaihan iyon nagpaasan sa saindang abaga kan pilgrim image kan Our Lady of Peace and Good Voyage.
alas 4 ng hapon, ginibo man ang banal na misa, mantang rinibong mga devotos ang nagpartisipar sa paagi sa paglakaw pon sa barangay Mayong, ang ultimong barangay Canalbay bago mag-crossing sa boundary sa Sangay Camarines Sur. Ngunya na aldaw, iyon ang departure kan Our Lady of Antipolo sa Bicol International Airport, asin peregrinasyon sa agahon sa oras na alas 11 nin Banggi, mantang sa Agosto 28, hindi man ang departure kang Jesus Nazareno. Iba pa niya tong bareta sa lado lokal checkpoint para sa overloading na tricycle ilalansar sa Burukasan in klase. Report kay Jomar Bien. Nakatalaan na maglaag ng checkpoint ang Philippine National Police asin Public Safety Office kan Tabaco sa mga ruta kan mga tricycle sa maabuton na Burukasan kan klase. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Henny Colarina, ang pamayokan Public Security Office kan Syudad kan Tabaco. Sinabi ni Colarina na pinaglalao man na naman idaan mga overloading sa pagbukas kang klase sa maabot na Agosto 29 sa mga tricycles na nagbabiyahe na pasiling sa mga eskwelahan, kung kaya sinda nakipag-coordinar na sa Philippine National Police para magbugtak ng checkpoint sa arog kay ning katuyuan. Susog kay Colarina, importante na maibitaran ang overloading sa lalo na sa mga tricycle sa pagburkasan kang klase dahil ta nagsisirbi ning peligro sa mga estudyante na minsan yaw na mismo sa atop kan tricycle nagrurulunad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Formal na bubuksan ngunya na aldaw ang 4th OKFM Baby, Mama and Family Fair sa Activity Center kan Ayala Malls, Legazpi. Sigon ini kay overall project head DJ Toyang. Dakol na mga talks ang may tatao sa nasabing aktibidad na kapakipakinabang kan mga ina asin kan bilog na pamilya. Ngunya na aga mangyayari ang blessing and ribbon cutting ceremony, mantang alas 2 dyan na hapon iyo ang libreng insurance para kay baby sa papanginutan man ni Miss Sara Triunfante. Mantang alas 4 ng hapon gigibuhon man an OK ka Kid Talent Contest and Children Show. Katakod kay ni pinag-inganyar ang gabos na ina asin mga ama na magpartisipar asin aprobitsaran na aktibidad, mantang igwanin mga freebies na sa mga ma-atender. Ang aktibidad ngunya na aga pupunan alas 10 nin aga sa ground floor kang Ayala Malls. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas, iba pang mga bareta, abangan po sa Samuyang Pagbabalik. GB News Express. GB News Express. Let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region,
Corporation, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The schedule of enrollment will be on July 10 to August 11, 2023. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, pipasiguro po kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa mga lokal na gobyerno sa bilog na nasyon na magtabang sa nagraraning balik eskwela kan mga estudyante asin paratokdo sa eskwelas publika sa masunod na semana. Inotang ipinaluwas kan DILG ang sarang memorandum na nag-iinganyar sa mga LGU na tipunon ang sa iyang Local Peace and Order Council para masiguro ang seguridad sa paglaog kan balik eskwela. Sa pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos, sinabi kay ni nagkaipuhan na maging prioridad kan mga LGU ang aregladong pagbubukas kan klase asin masiguro ang kaligtasan kan mga estudyante asin paratokdo. Kaibahan ang mga magurang na siguradong maiba sa sendang mga aki. Pigrekomendar man kan official ang pagbugtak nin mga closed circuit television camera sa palibot kan eskwelahan. Apera sa mga LGU sinugo kan DILG and PNP na magtabang para sa marhay na eskwela o balik eskwela. Kaibahan sa mga pipa siguro ni Secretary Abalos ang supisyenteng numero kan mga law enforcers asin traffic enforcers, barangay tanod asin enforce multipliers kay ni. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta. Matapos ang kontrobersyal na pag-ako kan mga opisyales kan Department of Agriculture na kayang abuton ang 20 pesos kada kilo na presyo kan bagas, ipinahayag ang National Economic and Development Authority o NEDA na ang mga paraoma ang liyabe para maabot ang nasabing presyuhan kan bagas. Sa naging pahayag ni Secretary Arsenio Balisacan, kaipuhan na magtabangan ang mga paraoma para mapalangkaw ang produksyon kang nasyon
sa bagas tanganing maabot ang 20 pesos na kada kilo sa presyo kaini sa nasyon. Sinabi kan official na anhalangkaw na produksyon siguradong makapagpapababa sa presyo nin bagas na yun pinaka maawot kan dakol na mga konsumidores. Pinagunambitan ni Balisakan ng hababang produksyon kan kada hektarya nin kabasan sa nasyon. Base sa datos, uminabot sa 4 na tonelada ang ani sa kada hektarya nin kabasan digdi sa Pilipinas. Mas hababay ni kumpara sa 7 tonelada na naani sa kada hektarya nin kabasan sa ibang nasyon. Day dapat na pahaluyon nin sobra tulong bulan sa mga warehouse ang supply nin bagas kundi may kukonsiderar na ining hoarding. Sinabi ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez matapos magsabay kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio na magkondukta nin inspection sa FS Rice Mill sa San Pedro Warehouse asin sa Great Harvest Rice Mill Warehouse na nasa boundary kan Bukawi asin Balagtas sa Bulacan kasuhapon. Kaibahan ni Romualdez sina Representative Erwin Tulfo, Ed Vickiap asin Wilfredo Mark Enverga, chairpersons kan House Committee on Agriculture and Food sa taho kan mga alegasyon na pigiipit ang supply nin bagas para mag-itaas sa presyo kaini. Ipinag-ordin kan BOC sa mga tagsari nin warehouse na magpresenta nin mga dokumento para mapatunayan na bako smuggled ang mga nakasaray na bagas. Sigon kay Romualdez, maski daing kakapusan nin supply, nag-itas ang presyo nin bagas sa nasyon dahil igwang mga negosyanteng nag-aprobitsar nin pigsa sa bayanin pag-itaas kan presyo kan pangkinaba na merkado. Tinawanin doon ni Romualdez na mga nahiling nindang problema iyon mga nahaloy sa warehouse ang mga imported na bagas kung kaya maski sufisyente ang stocks, nagmamahal ang presyo kaini sa merkado. Sinabi niyang kung ano ang naglaog sa nasyon, dapat iluwas tulos inis sa mga saudan. Nangapudan man si Romualdez sa mga negosyante na suportahan ang mga kadiwa outlets kung sain mababakal ang kan publiko ang iba-ibang produkto sa baratong presyo. Inako po mga tugang kang National Irrigation Administration o NIA, Acting Chief Eduardo Guillen, na sa investigasyon kan Senate Blue Ribbon Committee na may kinaraman sa irregularidad sa mga proyekto sa irigasyon asin korupsyon sa ahensya. Sa hearing, hinapot ni Senador Raffy Tulfo si Guillen na kung may kinaraman sa napabareta na korupsyon sa National Irrigation Administration. Sinabi kan NIA Chief na haros gabos na mga organisasyon igwanin korupsyon. Medyo nabaldi si Tulfo sa simbag ni Guillen pero napatuga ini na may korupsyon talaga si NIA kung kaya ini ang pinagtututukan nindang maresolberan asin mahali. Enot ka ini, inako man kang NIA na may mga natrasong proyekto. Kaibahan na digdian Balog-Balog Dam sa Tarlac na kinonstruher durante kada administrasyon ni Presidente Cory Aquino. Padagos pang napupunduhan, maski daiman napapakinabangan. Sinabi ni Tulfo na may 500 na proyekto ang NIA na may problema, natingga, inabandonar, asin dai tinapos o kaya pinabayaan kan ahensya. Target na ipautob kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang federalismo. Inan sinabi ni Marcos sa iyang pagtaram sa pagsumpa kan mga bagong miyembro kan Partido Federal kan Pilipinas o PFP sa Palasyo kan Malacanang. Sigon sa presidente na mas makusog ang political structure kung ibababa asin iwabagas ang poder asin function kan gobyerno o beto kay din na baguhon ang klase nin gobyerno asin pag-isipan kan publiko asin politiko para mas maging magayon ang sistema kan paggobyerno sa nasyon. Mantang siniguro man ni Marcos na sa iyang partido ang magpuon ang napakusugon ang sa indang lado para sa 2025 national elections. Naglaylo daw o medyo naglaylo daw ang China sa pambubuli sa Pilipinas. Inang report kan Armed Forces of the Philippines o AFP matapos naging matrayumpo ang resupply mission kan tropa kan gobyerno sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sigon kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, maski hinarang paman giraray kan China ang resupply boat kan Pilipinas, pero dahil sindag guminamit ng water cannon.
Sigon kay Aguilar, na dako lang epekto kan nagkakasararong suporta kan iba-ibang nasyon sa Pilipinas na direktang minakontra sa pambubuli kan China. Nagkapera sa mga nasyon na ini ang Estados Unidos, Japan, as in Australia. Inot nang ipinagbulgar ni EFP Chief of Staff General Romeo Browner ang pangaharas na pigigibo kan China sa West Philippine Sea. Natindiran kaining 2023 Indo-Pacific Chief of Defense Conference na pinagpartisiparan kan mga defense chief gikan sa Manila na nasyon sa ibahan na an China. Alas 6:32 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indocal. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. This is ang Surf Bar. New look na! Bula, puti, ha! Power bula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng Surf Bars. Ang galing-galing. Power bula, surf yan, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, new look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang ipinagbawal na kan China ang paglaog sa saindang nasyon kan mga seafoods o ano man na laman dagat na hali sa Japan. Ang nasabing lakdang iyon balo sa Japan matapos nabuhian ang mga treated wastewater kan Fukushima Nuclear Power Plant pasisiring sa Pacific Ocean. Apesar sa pag-insistir kan Japan na ligtas ang tubig na inuyunan man kan dakol ng mga siyentista asin maging ang nuclear watchdog kang United Nations dai pa man graray nagtutubod ang China puon pa ang kanakalihis na 2 taon. Pinagkontra na ini kan China sa pagsasabi na ang desisyon kan Japan sarong makasadiring paagi magigirumduman na nagkaigwanin batak ang relasyon kan Japan asin China dahil sa pagsuporta kan Japan sa US asin Taiwan. Business News. Business News. Mga tugang gustong buhayon po ni dating LPGMA Party List Representative Arnel T. ang LPG Task Force para labanan ang mga aktibidad kan mga manlulokong negosyante asin sigurohon ang kaligtasan kan parabakal kang LPG. Inan sinabi ni T na naglaom sinda na magkaigwan inisyal na paghuroron kasabay ang Department of Energy asin finalmente na magkaigwan informal na kasunduan. Sinabi ni Police Major General Romeo Karamat ang importansya kan tamang ensayo kan mga tauhan kang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG para maaraman ang tunay na produkto. Natukar man ni Karamat asinti ang importansya kan partisipasyon kan Department of Energy dahil sa saindang kaaraman sa pag-aaram kan mga lehitimong produkto kang LPG. Aramon ta daw mga tugang ang benepisyong hatod sa salod kang olive oil. Dala po yan ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. May mga benepisyong nutrisyonal sa satayang salud and olive oil. Ina-discovery ka mga eksperto sa salud sa kinaban. Tendang sinabi na dakol na benepisyong pang salud na makukuha sa pagkonsumo ng olive oil. Sigon sa pag-aadal, ang olive oil maray na source ng vitamin E, polyphenols asin monounsaturated fatty acids. Sabing makakatabang ini para mabawasan ang peligro o risk kan pagkakaigwan ng heart disease. Nakakatabang man ang olive oil sa pagpaibog nin buhok na nagiging problema kan mga kababaihan asin maging kan mga kalalakihan. Pwede man na pansalida o alternatibo sa butter o margarine sa mga pigluluto na pasta o rice dishes and olive oil. Alagad makusog ang abiso ka mga health experts sa kinaban na dakol man na benepisyo ng olive oil pero bago yung alternatibong bulong sa anong mga klase ng helang. Importante mang giraray na magkonsult sa doktor para sa magkakanigong medikasyon kung may kamatayan. Okay, nasabutan ko na pa din. Nasabutan kong maray. Guna ko, inumon, uy, hapla sa payo. Ito pala, bako man talaga siya bulong, sabi kan mga eksperto. Nakakatabang sana. Problemang kimalao, maraot mga tugong kong itry, adi. Mahalon bagang olive oil. Pag-asa, DOST sa kamugtakan kampanahon, kay ba po si Michael Francisco. Para sa tropical cyclone bulletin number 5, itong ating binabantayan na bagyong Doring. Ito ay bahagyang lumakas habang patuloy na gumagalaw ng medyo may kabagalan. Kaninang alas 4 ng madaling araw, ito ay namataan sa layong 220 kilometers timog silangan ng Basco, Batanes. Ang distansya nito sa Legazpi na sa 750 kilometers north ng Legazpi. Ang coordinate 19.9 degrees north, 124.0 degrees east. Ito ay may taglay na lakas na hangin na abot ng 75 kilometers per hour malapit sa sentro na may pagbugso na abot ng 90 kilometers per hour. So, yun nga, pag
ang kanyang paggalaw ay pa timog kanluran sa medyo may mabagal. Wala pa naman tayong nakataas na tropical cyclone wind signal dito sa Bikulan. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. So may pulong-pulong mga pagulan o pagkilat pagkulong. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa timog kanluran ng Igiran na may banayad hanggang sa katamtaman, pag-alon ng karagatan. Mula sa Pag-asa DOIS Legazpi, Michael Francisco, Bikulan. Salamat Michael Francisco sa report. Hali po dyan sa luwas. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan mga drakulang bareta ngunyan pong aldaw nin Friday, Biyernes ngunyan petsa 25 na po kan bulan na Agosto. Kapangaran po kan nagsurat kan bareta News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, Angel Mustasa, siring man po mga tugang sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalitan, mga report hali po dyan sa luwas. Hinong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OK kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadisto. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang team Bimig Integra Worm Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. And Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Okay. Alright. Mga tugang na kaurong ko kaya si Dr. Chris Gianan sa cellphone. So mga relatives and friends tabi, mga kamidbid tabi ni Maluyaw na talaga pa ang recall. Ano nga ni padi so ngaran ni papa mo? Paki-text daw tabi pading Chris. So papa po ni Dr. Chris Gianan, nagadan po ini kan sarong aldaw duman sa Batangas, ngunyan induli na po digdi sa Legazpi. Nasa room 204 tabi kang St. Peter Chapel dyan po sa Bugtong. Salvador Gianan po ang pangaran. Condolence tabi sa pamilya ni Dr. Chris Gianan. Kaya po ihatod ngo niya na nagabot na ngo niya na aldaw tabi, pero ang viewing da tabi sa mga relatives and friends diyan pang alas 4 nin hapon, para po duman sa mga pamilya ni Dr. Chris Gianan. Diyan pong alas 4 pa din hapon ang viewing po sa bangkay kan sa iyang ama. Ining Dr. Chris na ini, paano nga, alas 4 pa da nga, number 1 nga, ma-disinfect duman sa lugar na ibuborol si papa niya.
Buda sabi ni Dr. Chris, galing nga napagal nga sa biyahe sa kuan. So, kunatunta ka dyan pa di. Patagadan sa public. Dadagita kita kayo ni Papa mo. Okay. Basta po sa mga kapamilya po ni Dr. Mga relatives and friends po ni Dr. Chris Gianan, tabi, si pangaran po sa gabos na si Salvador Gianan, so sa iya pong ama, Gadana, nag-ipapatindi po dyan. Dyan alas 4 in hapon, pwede na pong magbisita sa mga relatives. Dyan po mga tugang sa chapel sa St. Peter sa Bungtong. Okay. Bukas po ang clinic niya para magpa-inject para... Sir Henry, good morning. Bukas po clinic niya para magpa-inject. Ano po ang ipapa-inject mo, Dr. Eve? Pati, Dr. Chris, nagkiklinik ka po ngunyan? My condolences po to the bereaved family of Dr. Chris. Anti-rabies, pati, Dr. Chris. Alat ko natlugod ta. Ano yan? Ay, Madam Dr. Eve, wala pong clinic si Dr. Chris ngunyan. Utungani po nagasikasya po sa nakaburol nama niya. Inject ko ta hindi ko siya mapa-inject ni anti-rabies. Naghapot si Dr. Eve Grulio. Dahil pong clinic nun yan, Dr. Eve. Pero yan po sa sa Ravax, tabi, ang aram ko, pag nagbakal ka dyan, pwede ka na po na dyan injectan mismo. Dyan sa Ravax mismo, tabi, pwede ka po dyan na pag binakal mo na po diretso so vaccine sa anti-rabies, dyan po mismo ang injection. Pwede po na dyan, madam. So sister niya pala, pwede na po, pagkuha mo kang rabies duman, so anti-rabies vaccine, duman mo na po mismo injekan sa Ravax. Sampangan bagang kang clinic ni Dr. Chris Gianan. Yan po, duman mo na po pa-injekan. Pwede po yan. Sabihin mo lang po, pangaran ko. Ang bugiro ka nga ya. Dahil nga na ako dyan midbid. Dahil po, banakwal kaya akong nagdidig sa DCGB naghahagad kitabang pag-abot tabi sa kwan sa anti-rabies. Kaya ang aram ko po, pagkuha mo dyan mismo sa kwan, sina po pwede mag-inject kang anti-rabies. Dahil man kayo po ang doktor, bako man necessarily po na doktor ang pwede mga nurse, etc. Tabi, pero mas maray kung mahiling ki doktor. Pero kung napo na iyang injection, anong po na po kan kasug po kon man sana yan pagpadagos naman sana po iyang kan injection. Iya po. Basta pag kinagat ka kiayam, mga tugang, kay puhan tabi na ipahiling mo tulo sa doktor yan, di ba? Sa mga medical personnel, ipacheck mo tulos pag kinagat kiayam o kaya kan ikos. Ako kinagat ako kikos, aluyunono na, salbatana, garo pira itong garo apat na injection ito. Diyan ka ito sa BRTTH. Mga nurse, so nag-inject ka ito sa kuya. Okay? First time, may doktor po dyan, Dr. Eve, sa Ravax. May pong doktor dyan na pwedeng mag-assist mag-assist, buda mag-assess kang sitwasyon tabi. Duman sa kinagatan kan animal na igwa po nin rabies. Na posible na may darapong rabies. Tabako man gabos na ayam, may rabies. Pag man gabos na may rabies. Kaya mas maray na po na magpa siguro. Kinagat kikino, salbatana, kino pala. Kino yutang kino mananggad mga tugang, posible siyang carrier po kay rabies. Virus bagaan rabies. Posibleng ang kino mananggad magkaigwa ki rabies. Okay? Bueno. Bago ko ilawag si Joshua, diyan po mga tugang sa Divine Word College of Legazpi. Ulitong ko ini, tamaray ining bareta sa gusto tabi na mag-eskwela. Sa Extension Office kan DWCL, nagdidi sa kuya sa DCGB kan sarong aldaw. Garo kan Martes po ito. Miyerkules gayon dito. Doon sa alas 3 tang programa. Nag-invitar po sa publiko sa gusto tabing mag-eskwela
na mga maedad na OSY o out of school youth na interesado po na mag-eskwela. Maski sumay mga trabaho, mga kasambahay, mga mga magtatrabaho na kung ano, mga yan baga sa mga ngaya gasoline boy ka o kung ano man ang trabaho mo na may time ka. Iga po sinda kipigapon na distant learning ang Divine. Kay po handa po ki 25 slots, no? Scholarship po ini, scholarship para po ini sa mga high school. Junior high school. Ang junior high school baga grade 7 to 10, di ba? Grade 7 to 10 ang junior high school. So katapos na po din grade 6. Dahil kakayahan tabi na mag-eskwela, pwede tabi ka mo magduman sa registrar kan Divine Word College of Legazpi. Naghahanap po sinda ki 25 persona na interesado na mag-eskwela. Ini po, bako ini daily ang paglaog. Malaog po kamo sa eskwelahan every Saturday. Trimester, yan. Trimester po ang pag-eskwela. Kung sisay po ang mga teachers sa regular na Monday to Friday na klase sa Divine Junior High School, yuman po ang mga teachers nindo. Kang inot nga ni pala, igwa na mga tugang kikuan, igwa na palang kinagraduar dyan ng mga sobra sa 40 anyos ang edad, sobra 50 anyos ang edad. Before pandemic po, may history sinda kayan. 25 slots po ang kaipuhan, baka na pa nakumpletohan, magpasiring po kamo sa Divine. So mga kasambahi baga na gusto mag-eskwela, so mga may mga nagtuturo trabaho naman dito Friday na may time man sa napagsabado, doon po kamo ma-eskwela sa North Campus kan Divine. Yan, tayaon po duman ang sendang Junior High School grade 7 to 10. Yan. Yan po. Yan. Libre yan na, scholars po yan. Dapat garo so grado mo, GWA mo, ano nga ng GWA? General Weighted Average mo tabi, 83 pataas. 83 pataas. Ang good news duman, taday po ito ki gariwi. Day po siya ki maintenance o maintaining grades. No? Kung tama, so pagkasabot ko sa pag-explain sa kuya ni Ate Angel, ka nagdidi po sa DCGB. Pero mas maray na po na verify po niduduman sa Divine Word College of Legazpi Registrar. Dumaman po kamo, may 25 slots. Libre po yan sa mapipiling mga scholars. Yan po. Kaya nga ni free na scholarship. Kaya nga ni scholarship, free. Yan. Yan po. Yan tabi mga tugang an pangapudan ta. Tamaray ining bareta. Good news ini para po sa interesado. Magayon pala nilita. Iyan pala na 25 scholars na yan, ang nagagaan masagot Ronald kan tuition ka iyan sa mga naggraduar sa Divine Word College of Legazpi. So mga ayo-ayo baga, so mga ayo-ayo na mga graduado na mga alumnus, mga tugang kan Divine, iyo po ang nagkukuro contribute para paeskwelahon ang mga aki nindo. Di ang pag sinabing grade 7 to 10, di ba, ang dating high school yan, tabi, 4 na taon ba yan? Plus, so, o yan pangani na 2 taon. Pero sa senior high school po, sa kata naman paghururunan. Basta for now, ang bakante, susog sa pagkasabot ko sa ni Ate Angel, ka nagdigdi sa DCGB, grade 7 to 10. Ito po na junior high school. Scholarship po yan. Tugang, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang po ini, digdi po sa morning hirit. Ang gawaing ito ay masama, huwag gayahin. Ting, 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 ting. Good morning, Joshua. Oha. Good morning, BP. Yes. Good morning sa mga paraan tama. Gani nagtaba-taba ka ano? Diit lang. Dahil yung garo kwan na, iba talaga pag naalagaan. Tama. Di ba? Aha. Iba talaga pag naalagaan man kimarang. Mas maray talaga pag dako lang nag-aalaga. Yan sa
na. Napasala naman ngayon. Ano nangyari? Yan sa sarong persona na habo pala na maghali di kita. May negosyo pala na di. Correct. Sige, ano nangyari? Oha, sisay daw. Sining sarong opisyal kan gobyerno. Oh. Apwera sa pagsiguro kan katrangkluhan kan nasasakupan. Oh. Panigurado. Butog perme ang bulsa. Paini pa lang si Bosing. Miyembro kan grupong KBG. Anong KBG? Kalkag Baybay Graba. Latoson ka salbatana ka. Paguna ko Russian. Ay ba man pala ito sa Russia? Diba? K B G G Kalkag Baybay Graba KBG. Anyari sa maabaka. Anyari, sabi nga, anyari. Kaya palan. Oh. Dahil mabaya-bayaan ni Bosing ang sa iyang area. Tayaon palang digdi ang sa iyang ikadawang source nin pagkabuhay. Sigon sa kulalapnet. Batibay si Bosing nagampanan ang sa iyang mandato. Oh. Batibay magtao nin proteksyon. Aha. Dahilan taprotektadong maray kay ni ang sa iyang mga dump truck. Oho. Siguro sa kulalapnet. Oh. Iguana si Bosing nin nagkapirang dump truck na naglalayaw-layaw sa palibot. Kargado nin Baybay Graba. Nga ni Iday Madakop. Sinaagan nin marka. Minarkahan. Pag nahiling mo na BP ang marka. May tanda. Oo. Pag nahiling mo na ang tanda, no dot, no sita. Kundi, rimatika. Ang tanda. Ang tanda ba? May tanda pala na di. Pangya, natatinandaan. Di nalugod May istorya ang tanda. May istorya ang tanda. May tanda Di yaon siya digdingon yan. Yaon. Pero maray magtrabaho ini. Sabi da, 50-50. Anong 50-50? Paminsan maray ang performance, paminsan bako. Iyo Iga palan siyang KBG. Kalkag. Baybay Graba. Tapos may tanda pa. Sisay daw ini. Nagigulok, Sipe. Pangyari. Nagigulok ang iba ng mga pagkiriba. And I see the rain as it falls on my window pane. Ulitan mo, Ronald. Ulitan mo. I will look up and I see the rain as it falls on my window pane. And the music that's in my heart is a sad refrain. Endless traffic of sounds and sights amidst the glitter, the neon lights. Still the music that's in my heart is the same refrain. Sad refrain. Una ko saraway na ini mana sabi kan texter pag una ko ngayon yan Domingo. Dadagog siguro 5 ang tugtog dito pag Domingo. Pag huna ko nga Domingo ngunya. Maray ang tugtog mo. Iyo baga. Sabi kan texter ta ano nga yang tanda? Basta tanda, may tanda. Awin na. Okay. Pangyari sa maabag ka. May tanda pala. Nagigulok na sana. Aha. At iba niyang mga pag-iriba. Sa ini palang si Bosing. Pwede ng bansagan na paraka. Aha. Parakalkag.
ang luwas ngaya kay ni 3K. Kalkag, karga, kwarta. Yan. Joshua Uha, Bino, DCGB. Take a jet 2,000. Ay, sala. Hello. Hello. Sala pa. Sala, amigo. So, kuan ko, sunatoom kong kanta. Tama sa tono, sala sa lirig. Sala, manggiraray. Pangyari. Migo. Ano? Bata mo rin panahon. Yung nga ni, maglipot-lipot lamang ang sitwasyon. Yan si Pading Joe. Si Joe? Tao mo sa Tusimana. Si na Joe? Si Joe Marichan. Si Joe Marichan. To pinost na baga? Nag-exercise na? Madali na nga ni. So, nag-practice na? Ano pa? Na sa mga... Nahubad na so busal niya ata. Nag-practice na? Ay, madali na baga. Namamas ko po. Okay, sige na. Salamat. Okay, morning. Salamat po. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. God is good all the time. Sisay daw ito, Adi. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. Ang bagong lasang pinili ng regular beer drinkers, Paraiso Beer Big Honey. Bagong Paraiso Big Honey, citrusy, aromatic at refreshing. Ang tunay na nakakabighaning lasa ng beer. In a blind taste test certified by Octa Research, ang Paraiso Big Honey ay mas nagustuhan ng 6 out of 10 beer drinkers in NCR compared sa ibang beer na may 5% alcohol. Tikman ng mapatunayan, a taste of Paraiso. Drink responsibly. Tikman ang Paraiso Beer. Only 110 pesos SRP for 1 liter. Drink responsibly.